Nakipasat ti ginasgasot nga individual iti obserbasyon ti Red Wednesday iti syudad ti Baguio iti Calmana. Naangay ti misa iti Baguio Cathedral and Diocesan Shrine of Our Lady of the Atonement nga indawluan ni Reverend Father Roland P. Buyagan, Vicar General iti Diocese of Baguio ken General Manager iti Mountain Province Broadcasting Corporation. Inyunay unay na ti pananglagip iti panagsagaba dagiti napapatay a Kristiyano ken dagiti nakapasar iti diskriminasyon buteng ken kinaranggas gapo iti pamatida. Remember tayo dagiti biktima wenno dagiti kakabsat tayo nga naper-persecute no? Nga daduma ket nataydan gapo iti pamatida. Secondly, ada payla dagiti madama nga maper-persecute ket i-remember tayo isuda. Nang nangruna iti taktak duranda nga pamati. Ket amo tayo ti gapo no apay nga maper-persecute da gapo iti pamati da, gapo iti relasyon da ken ni Kristo. Ket inspirasyon kumakada tayo daytoy nga mangibiyagmet iti pamati tayo nga pudno. May kadwa tapno agkararag tayo ti sangalubungan nang nangruna iti simbaan Katoliko. In-establish na dating aldaw tapno amin nga Katoliko agkararag kuma para kadagiti maper-persecute makakabsat iti sangalubungan ken para kadagiti conversions dagiti mangper-persecute. Kaspasat iti aktibidad nagsindi ti kandila dagiti umili ken nagsuot ti sumagmamano nga individual iti nalabbaga abado. Tinalabbaga amaris ket mangsimsimbolo iti pananglagip iti dara dagiti martir, dagiti naturod anang itakder iti pamatida iti baet iti gura ken ti dignidad iti tunggal individual aparswa iti namalswa. Karaman karagiti nakipasat iti aktibidad ket danere sa Branzuela, tubo sa Jay Cebu ken Deborah Dacanay, tubo sa Jay Ilocos Sur nga agpada a residente iti syudad ti Baguio. Imbinglay ni Branzuela manipod iti nagnaed daytoy iti syudad ti Baguio ket ditoy na nasorsoro dagiti na duma a Christian practices pakairamanan iti obserbasyon iti Red Wednesday. Binigbigmat ni Dacanay ti kinapatag iti Red Wednesday nang nangruna kadagiti Kristiyano ken impaksana anasaya at ti panakaisuro iti anak na dagiti na duma nga aktibidad ken pamati dagiti Kristiyano. Dito ko lang na nalaman yung mga ganitong Red Wednesday, ganito. Dito ako natuto talaga kung anong mga Kailan ka pumunta dito sa syudad ng after earthquake. After earthquake doon sa Cebu. Kasi ako ang ng mga pamangkin ko eh. Wala na yung mama nila. Hindi ko sila maiwan-iwan. Patrol number 9, Jan Salipaiso para iti DZWT 540 Radyo Totoo.